Kardom, B News thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon ik tha. Diphu Rongkhelan along kedo Don Bosco Higher Secondary School along pini niphai 25 aro achiklo adap porphai 8 malom pen kapangthir asai kedengpon. Laso kapangthir asai lake Rongkhelan along kachetongver kedo atum an ning isivet pen kamatha atum pensi patirpipon. Don Bosco athengno arnivang kejor ason amung kechotang ahom ban koicho theklong pen ning kangsamse theklongsi laso asai kedeng padopon pusi birta longdun. Isi manghumeme alam ke school athengno arnivang tame kachehelat ke chimitmepin sitame lason kapangthir asai ke kedengpon avepin lang pu detta henone. Lasonsi ning keme pen kapangthir asai kedengpon pen penang an atum ke kachoro ta pajirdun abang dolo. Lapen ning kangsam pen kejun alang lapen kaprek ason sitame kerap pajirdun abang do. Emena kangniverji adim aklong ke kaike tame paklarverji aphan pu matha pensi pini arni keso litpik pen sitame laso asai kedeng ingtonponpepinsi pangthir asai pijut pamelo. Lapen isi kachiningri padopon lake badu sitame laso a-school athengno ke raki ahormu kejun pen pasa-ur tekang kedetji aphansi chiningri. Athe raki kecho kejun atum school athengno amat tame bong koi tekang chosi longpon. Lason a-ot langno asai ke badu sitame klemkledetji aphansi chiningri iklo puta nangpachinidun. Lapen non birta angton pen langpon ik tha. Te gym dunver amonit nang ta mo ingdukpik lang. A number ta 09 ve ke yo. Dolang ma? Oh, lapu ta. Rat akam ta klem, karkhok ta klem. Rat ajoine pen town committee along chepadukdunpik ani vang dode sangse pini ke yo. Apor kelong ahut dak ta karkhok kacherapdun. Laso so abang ke, bang ke pangrong lo. Eh, ko dan vang tha, oi ko. Lo dan ho. Vang hai lang ma. Ah, bike pangrong re dam ho pu. Yang lo. La Hanse pupu abang la aduk kepanglusi kebor-i at binak nangnak karkhok ta. Hem nangklemklepin apot thekthedet ya amonit ta. Safai abhijan, safai abhijan. Klanglo, klanglo. Yo. Oh, lapu pangthai laplo de, ho, lapu pangthai laplo. School entrance na. Lele nai nang sila lapu pangthai.